Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa YouTube channel-ona. Dakenba da·alo 2022-ni June-ni 19 tariko Father's Day dongachim, pagiparangni sal dongachim, aro uko chinga manina gita chiplat ong·ani gimin, manina gita man·jajok. Indiba adjust ka·emina ia chinga da·alosa Father's Day-ko, pagiparangni gunko chinga, pagiparangni gamchataniko chinga da·alo manina gita chinga dakskaenga. Uni gimin chinga ia somoioko anga bang·gija pagiparangni gimin anga ia somoioko na·simang baksa discussion ba chanchiatna gita anga ra·baa. Angni pagipaba angna ka·sara aro angni sarangoba ua angna sandironga ba simsakronga. Uni gimin pagipa sakantian gari driver gita chacha ong·a. Nokdangko rikanio gariko chalaigipa gita apsan dake ong·a pagipara. Aro basakoba gari driver-rang chu ringe, chu peke, timtim tamtam salgenchim ong·ode accident ong·na gita altua. Uan daken chacha nokdango pagiparang dongjagen, pagiparang name nirokjagenchim ong·ode accident ong·na gita nokdango tom·tomgijanirangko ra·baa ba ong·ata. Gari je part-an nosto ong·a, unode driver-ra ma·sia ua garini maiba part nosto ong·ode, garini driver ba garini nokgipa gariko chalaigipara ma·sia. Maibade ong·aha inenba, indakenba garage-ona ra·angenba uko repairing ka·a aro indaken taria. Uandaken nokdangni pagiparangara nokdango maiba ong·a obostarangko, maiba namgijanirang donggenchimode nokdango tom·tomgijanirang ka·saanirangan dongjane nikatna gita man·a. Nokdangoba pagiparang nokdango maiaba namjaode uko simsak ba nirokronga ba dedrangni sagenchim ong·ode dedrangna ka·sae medicine-rangko ba hospital-rangona ra·angenba ta·raken gisik gnanggipa pagiparangara sandironga aro angni pagipaba indaken dakronga. Uni gimin anga pagipako mitelna gita kusi ong·a, pagipani gunrangara aiao inmanpila. Uandake nokdango pagiparang Isolo pangchake dedrangrangko dal·atgenchim ong·osa, dedrang pangnan kusini aro tom·tomani aro katchaani ong·a. Aro dedrangko Isolni kattao pangnan dal·atosa, dedrangba mikkangchina ka·dongsoaniko man·a. Aro janggi tanganio tom·toman suakgipan aro kusian gapgipa family ba nokdang ong·na gita man·a. Pagiparang an·tangtangni gunko ronggrike rakkina gita nangchongmota. Unosa dedrangara ka·dongchakna gita man·a. Pagiparangni gunara aiao inmanpila. Pagiparangni gunrangko chisamo ge·gimin bol gita chacha ong·a pagiparangara. Pagiparangni gamchataniko agansokna gita amja. Pagiparangni gamchataniara, pagipani gamchatanira jedake a·bri chubeao gadoe nigamato pilakkon nikatna gita man·a. Uagita chacha pagipa dongode namen kusianirangko man·a inenba nikata ba chanchiata. Indakenba ia somoini bako anga iakosan agana, sakantinan Isolni bang·a patianirang ong·bachina, pagipa sakantinan patianirang ong·bachina, aro dedrangko Isolo pangnan, dedrangko Isolo pangnan dal·atpabo. Pilakkon mitela. Bye bye. Happy Father's Day! Mitela baba, anga nang·ko na·a pilak namgniko noktangna ra·bae on·anina. Na·a griode sawa ra·bae on·genchim, mitela. Angni pagipara gun dongchongmota. Maina ua angni saanirangkoba samko ringchina on·a. Ua angna ka·sachimota, angaba mitela Baba nang·ko. Mitela. Sakgipin gita ong·ja nang·ni ka·saan gunrang, mamungchiba tosokja Baba nang·ni gunrang. Mitela. Pringo salni naba gita te·sata angko balgao daldal pulni bala gita nikjok nang ka·sako, jagring gita on·jok na·a manden bimango gisik donge atchiatjok Baba na·a angko, atchigenoba mande ong·e ia a·gilsako Baba na·a dongkamaia angni kurio, similani biba gita dongkama nang gunko. Mitela. Anga angni pagipako Isolni patianina mitelna sika, mitela Baba. Baba nang·ni bilsi gimikko rakkianina aro chingna, angna gana chinanirangko on·anina nang·ko mitela. Angni pagipa angna pangnan ka·saa aro pilak nangarangkoba ra·e on·a, aroba angni sarangoba simsaka. Niroka, uni gimin mitela Baba nang·ko, mitela.